atu i tō tātou Atua. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie taime nei. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei. E tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, e ʻaore rā te rātere ra nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo. E tē pārahi ra i terā vāhi, terā vāhi, e faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, terā atu te tāpaʻo aroha. Nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, tae noa atu tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e pārahi nei i terā motu, e terā motu, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie taime nei. E ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, te mau hoa here, e nā Mami Germaine e ʻōmua mai te reira, nā roto i te pure, e nā te Atua, nā roto i te rāveʻa a te Vārua Maitaʻi e arataʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie taime, ʻo tē faʻanahohia nō tātou tātaʻitahi. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei. Māuruuru maitaʻi te Fatu. ʻAmui faʻahou mai nei mātou i teie taime, i roto i teie pū. Pārahi mai tō ʻoe Vārua i roto ia mātou. ʻO ʻoe ïa te arataʻi ia mātou, te mau ʻohipa atoʻa tā ʻoe e faʻaue mai nei ia mātou ʻia rave. ʻUa riro mātou ei rāmepa nā ʻoe i te arataʻi i tā ʻoe ra parau mau, mau mahana atoʻa i roto i tō mātou oraraʻa. Tō mātou Fatu i te raʻi teitei. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe i teie mau tamariʻi nā rātou e rauti atu i te mau parau moʻa atoʻa. ʻIa parare nā Pōrīnetia atoʻa. ʻIa nehenehe tō mātou mau taeaʻe tuahine e faʻaroʻo mai teie mau parau atoʻa, nō ʻō mai ia ʻoutou i tō te Atua. Fāriʻi pōpō mai tā mātou pure i te Fatu. Tā mātou ïa e ani atu ia ʻoutou. Nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, ʻia ora na tō tātou Atua, tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, Mami Germaine, i roto pū ia tātou, ʻia ora na tātou. ʻIa ora na Claude, ʻia ora na Fredo. Tēnā atu tō tātou taeaʻe Fredo, ʻia ora na atoʻa tātou i te poʻipoʻi nei. Tēnā atu tō tātou taeaʻe Tauhiti, tō tātou taeaʻe Tioti, ʻia ora na ʻōrua i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i te poʻipoʻi nei. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻaore rā tē mātaʻitaʻi mai nei. Teie te nūmera niuniu, te faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi. Te nūmera 49 45 59 60. Terā tā tātou nūmera, ʻoutou tē hinaʻaro i te turu mai i te haʻapiʻiraʻa. Nō reira, e faʻahaʻamanaʻo i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuatātoru, e te tautururaʻa i te feiā e ora nei i roto i te oraraʻa heʻeheʻe roa. E tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa 12 i te hepetoma nei, i te tuatātoru, tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma e here i te hāmani maitaʻi. E tā tātou ʻīrava i roto i te Taramo 112, i te ʻīrava 4 e te 5, tē nā ʻō ra, e te pōiri nei e hiti mai ai te māramarama i te feiā parautiʻa, e te hāmani maitaʻi, e te aroha, e te piʻo ʻore. Muri mai te reira, hiʻo mai na tātou te mau fā mātāmua o te pātereia. Muri mai, rohirohi i te faʻaʻoromaʻiraʻa, e ʻo tā tātou ia hiʻo mai inanahi nei, te taeaʻe Fredo, e faʻahaʻamanaʻoraʻa roa noa mai tātou, tō ʻoe nō ʻīrava nō te tūʻatiraʻa i niʻa iho i te upoʻo parau, nō niʻa iho i te rohirohi i te faʻaʻoromaʻiraʻa, e ʻo tē faʻahitihia i roto i te Taratia i te pene 6, i te ʻīrava 2, Galates chapitre 6, verset 2, à la page 1081, e tē faʻahiti nei i te ʻīrava 2. E faʻaʻoromaʻi atoʻa te tahi i tā te tahi ra hopoiʻa, i nā reira i te faʻatiʻa i te ture a te Metia ra. E mea raraʻa maitaʻi te faʻahitiraʻa tā te ʻāpōsetolo Pauro, nō te mea i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e tē vai nei te tahi mau taʻahiraʻa te taeaʻe Fredo, ʻo tē tītauhia ia tātou, ʻia Peʻe maitaʻi, ʻia auraro maitaʻi, ʻoia hoʻi, te hāmani maitaʻi, te aroha, te pure, e te haʻapiʻiraʻa. ʻEre? E, te taeaʻe Fredo, te tahi manaʻo tōna tō ʻoe nō niʻa iho i te review-raʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, e ʻo tē au ia tātou ʻia peʻe i te mau taʻahiraʻa. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi, ʻo tō te faʻaroʻo mai ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Parau mau, i roto i te manaʻo tā tātou i tuatāpapa i ananahi ra. E nehenehe atoʻa hoʻi ra e pūʻohuhia hoʻi i niʻa i te manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra i roto hoʻi i te ʻEfetia, i roto i te Taratia pene 6, ʻo e tano maitaʻi hoʻi te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai ra. Mai te peu ē, e parauhia ra e tātou mai te peu ē, tē vai ra terā paruparuraʻa i roto i te faʻaʻoromaʻi. E tē hōroʻa mai ra teie manaʻo tā Pauro e ʻī nei, tē nā ʻō ra e faʻaʻoromaʻi atoʻa hoʻi, faʻaʻoromaʻi atoʻa te tahi i tā te tahi ra hopoiʻa, tē nā ʻō ra e nā reira hoʻi te faʻatiʻa i te ture a te Metia. Parau mau, ʻia hiʻo tātou i roto i teie manaʻo tā Pauro e rave rahi mau hiʻoraʻa, mau hopoiʻa e faʻaruruhia nei e te taʻata. E nehenehe e parau i roto i te oraraʻa o te hōʻē taʻata, e tē vai ra, e parau tātou i te parau nō te hara. Hōʻē taeaʻe ʻia harahia nei, e riro atoʻa te reira ei hopoiʻa. I roto i te oraraʻa, e tae noa atu, e parau tātou i te parau nō te maʻi, ʻaore rā i roto i te peʻapeʻa, e mau huru rau mau ʻohipa, e hau atu ā tā te hopoiʻa e faʻaʻite mai ra ia tātou. E te manaʻo ra, ʻo te manaʻo o Pauro e parau ra i ʻō nei ē, ʻia faʻaʻoromaʻi tātou i roto i te reira mau fifi. E tā te taʻata e faʻaruru ra i roto i tō rātou oraraʻa. E te parau ra i te pae hopeʻa, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e nā reira hoʻi te faʻatiʻa i te ture a te Metia. Nō te mea ʻia hiʻo tātou i teie manaʻo ē, mea nāfea paʻi tātou i te faʻatiʻaraʻa i te parau te ture a te Metia. ʻIa hoʻi tātou i roto i te manaʻo hoʻi tā Ioane i pāpaʻi i roto i te Ioane pene 15. ʻIa taiʻo tātou i roto hoʻi i te Ioane 15 i roto i te ʻīrava 12, e te parau ra hoʻi Ietu. E here ʻoutou ia ʻoutou, here ʻoutou, here te tahi e te tahi, mai ia ʻoutou i here ia ʻoutou iho. E ture te reira tā Ietu i hōroʻa. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua hōroʻa mai Ietu i te reira faʻanahoraʻa, e ʻite-atoʻa-hia te reira manaʻo i roto hoʻi i te Ioane pene 13, e hiʻo tātou i roto i te ʻīrava 34 haere atu ē, 35, e ʻite ia tātou i te reira mau manaʻo tā Ietu e parau ra i roto hoʻi i teie manaʻo tā tātou e paraparau nei i teie poʻipoʻi. I roto i teie parau, tē hōroʻa mai ra te reira parau, ʻeiaha tātou, tō tātou mau faʻaʻoromaʻi ʻia paruparu. Terā rā, ʻia tāmau ā rā tātou i roto i taua faʻaʻoromaʻiraʻa nō te mea, tē faʻatiʻa ra ia tātou i te parau o te ture a te Metia. Nō te mea hiʻo mai na tātou i ananahi ra te parau nō te aroha, e tē ʻite ra tātou e ʻitehia i roto i te parau nō te aroha, e tē hōroʻa-atoʻa-hia mai ra te parau tā tātou i tuatāpapa nō niʻa hoʻi i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e mea nāfea, e te aha te mau rāveʻa, ʻia ʻore tātou e rū noa te raveraʻa i te reira mau tuhaʻa, e te toru e te parau atoʻa ra ia tātou te pure. Teie nei, ʻua hiʻo na tātou i roto hoʻi i te manaʻo o te Iakobo pene 1 ra i tā tātou i taiʻo mai na mai roto i te parau o te ʻīrava 5, te parau ra nō te ʻite, e hau atu ā, e ani tātou i te paʻari, te reira mau mea, i te Atua ra, nō te mea ʻo te Atua tē hōroʻa mai i te reira mau mea, nō te mea, ʻia rave, ʻia ʻite tātou i te faʻanahoraʻa o te parau o te oraraʻa o te taʻata, e tē haʻapiʻi mai ra te reira parau ia tātou, ʻia taʻahi teie mau haʻapiʻiraʻa tē hōroʻahia mai nei nō tātou, e te pae hopeʻa, te parau hoʻi tā tātou i parau i te haʻapiʻiraʻa, te faʻatupuraʻa i te reira, i roto hoʻi i te hiʻoraʻa tā Ruta i hōroʻa mai ia tātou, e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, parau mau. I te tahi mea e hinaʻaro tātou ē, ʻia fāriʻi te reira mau taʻata. Terā rā, e taʻata i tōna manaʻo, mai te huru ē, te ʻāʻau te taʻata i te pae nehenehe tā tātou e mea nā pae faʻahepo. Nāna rā e māʻiti, te tahi mea parau mau, te tahi mea parau mau hiʻo tātou, te mea tā tātou i rave, ʻaita atoʻa e, rātou i ʻapo rahi roa, tē ʻite ra tātou, mea, ʻaita rā te reira parau ia tātou, e haʻaparuparu ia tātou, i roto i te reira mau, te huru tā tātou e ʻohipa ra nō teie mau taʻata. Parau mau mai te peu ē, ʻaita hoʻi rātou i fāriʻi, mai hoʻi rātou i roto i tō rātou tiʻamāraʻa. Terā rā, tātou rā, e haʻamanaʻo tātou tē vai ra i tō niʻa aʻe, i te Atua nō te faʻatupuraʻa i te reira, maitaʻi roa aʻe, maitaʻi roa rā te ʻohipa tā tātou i rave nō te tāviniraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe te Atua nā roto i tōna Vārua ʻia faʻatupu i te tauiraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. Tā tātou te ueue noa, e te ʻohipa rā i muri mai nō te faʻatupuraʻa i te reira i te maitaʻi roa rā, nō reira nā te Vārua Maitaʻi, te Atua hoʻi, e ʻohipa roa mai i roto ia rātou. E tē ʻite ra tātou i roto hoʻi i te manaʻo tā Pauro e parau ra ia tātou, ʻeiaha tātou e faʻaea, e rohirohi i roto i te parau nō te faʻaʻoromaʻi. E tauturu ra ia te taʻata i roto i te mau hopoiʻa tā rātou e faʻaruru ra, e tē ʻite ra tātou te Atua, nō te mea, e te ʻohipa o te parau tō tātou aroha, ʻeita e nehenehe tātou e faʻataʻa i te Atua, e au atoʻa ra ia tātou ʻia rave i te reira ʻohipa e te Atua nō te faʻatupu maitaʻiraʻa i te hinaʻaro o te Atua i roto i te pū, i te mau tātaʻi. Te mau manaʻo, taeaʻe Alois, nō niʻa i te paraparau tā tātou i ʻō mai ananahi. Māuruuru te taeaʻe Fredo, nō te pūʻoiraʻa i niʻa iho i teie review-raʻa tā tātou, taeaʻe Fredo. Tē faʻahiti nei ʻo Pauro i te Torinetia 1, te pene 15, ʻīrava 58. ʻIa ʻore paʻi tātou ʻia tōʻaruʻaru, ʻia ʻāueue, ā? E Torinetia, pene 15, ʻīrava 58. 1 Corinthiens chapitre 15, verset 58, à la page 1066. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa i teie nei. E mau taeaʻe here, ʻia itoito ʻoutou, ʻeiaha e ʻāueue, ʻia rahi ā te rave i te ʻohipa a te Fatu, ʻeiaha e faʻaea, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou ē, e ʻere i te mea faufaʻa ʻore te ʻohipa a te Fatu tā ʻoutou e rave na. E terā te tahi ʻīrava faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tāmau ā i te rohi i roto i te ʻōvine a tō tātou Fatu. Nō reira, e nuʻu tātou i mua, Māmī Germaine, i roto i te haʻapiʻiraʻa i muri mai, tē nā ʻō ra, te ʻāʻau hōroʻa noa. E hou tātou e tomo roa i roto i teie haʻapiʻiraʻa, e ʻiriti mai tāua, Māmī Germaine, te parau nā te Atua i te Māteri, te pene 3, te ʻīrava 9 e te ʻīrava 10. Māteri, pene 3, ʻīrava 9 e te ʻīrava 10. Proverbes chapitre 3, versets 9 et 10. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 9 ē, e faʻatura atu ia Iehova i tā ʻoe ra mau taoʻa rarahi, e te oho mātāmua o tā ʻoe atoʻa ra taoʻa ʻia tupu. E ʻī roa tā ʻoe ra mau fare vairaʻa taoʻa i reira, e ʻī hoʻi tā ʻoe mau fāriʻi uaina i reira, e maniʻi noa atu. Terā te tahi manaʻo mai roto atu i te Māteri, Māmī Germaine, nō te faʻatupuraʻa i te ʻāʻau hōroʻa noa, nō te mea, ʻia ʻite tātou i teie mau parau nei, teie mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere tātou i te Fatu, Māmī Germaine, tō tātou Atua ra. Nō reira, tē faʻahiti ra te ʻāpōsetolo Pauro, i roto i te Torinetia 2, pene 9, i te ʻīrava 7, 2 Corinthiens chapitre 9, verset 7. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, i te ʻapi 1073, la page 1073, hein. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, e hōroʻa te taʻata atoʻa i tāna i ʻōpua i roto i tōna ʻāʻau, ʻeiaha mā te nounou, e mai te mea ē nō te tītau, ʻo te taʻata hōroʻa noa hoʻi tā te Atua e hinaʻaro. Mea nehenehe teie parau, Māmī Germaine. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, nō te mea, ʻia hōroʻa noa e tuhaʻa faufaʻa nō te oraraʻa teretitiano. E vaiiho noa e te Pīpīria ʻia taui i tā tātou huru hōroʻaraʻa, e te mau fā i te pae faufaʻa, te ʻāʻau hōroʻa, e ʻua hau atu ia i te hōroʻa noa raʻa i te moni, noa atu i te faʻahiahia rahi o te reira tumu, nō te mea i roto i tō tātou oraraʻa, tē vai nei te tahi mau taime, ʻaita te taʻata e moni. ʻEre, hōroʻa rā te taʻata i te mea e vai ra tāna. Māmī Germaine. E, parau mau roa, Claude, ʻia ora na paʻi tātou i teie nei. Tā te Atua e hinaʻaro te taʻata hōroʻa noa hoʻi e te hinaʻaro i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa. Mea rahi te mau tātararaʻa o teie parau nō te ʻāʻau hōroʻa noa. E E aha paʻi te mea tā te Atua e hinaʻaro e haʻapiʻi mai ra? E pāhonoraʻa hoʻi terā i roto i teie uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra. Tē nā ʻō mai ra te Atua ē, e ʻia faʻaita tō ʻoutou ʻāʻau. E tāpiri tō ʻoutou, e tē nā ʻō ra, e tāpiri tō ʻoutou rima i tō taeaʻe taoʻa ʻore ra. Tē parau mai ra te Atua ia tātou ē, mau mea e ʻaita tā te raiti hōroʻa. Tē parau ra ʻoe i ʻaruʻe ra, mai te peu paʻi ia ʻaita tā ʻoe taoʻa hōroʻa. E aha ia tā ʻoe hōroʻa? Faʻaitoito. Hōroʻa ʻoe faʻaitoito. ʻIa māhorahora tōna ʻāʻau i te Atua. E tē pāhono atoʻa ra te ʻīrava 8, te Teuteronome pene 5, ʻīrava 7 e 8, e māhorahora hua rā ʻoe i tō rima i te hōroʻa atu iāna, e tuʻu atu hoʻi ʻoe iāna i tāna e ʻere ra, e ʻia navaʻi maitaʻi. Mea māramarama roa teie parau Claude. Tātou teie mahana, e rave rahi te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua haʻapiʻi mai ra ia tātou nō te ʻāʻau hōroʻa. ʻAita te Atua haʻapiʻi mai ia tātou ē, ia tātou e piripiri te mea tā tātou tē vai ra tā tātou taoʻa. Tae tō ʻoe ʻāʻau hōroʻa, ʻa hōroʻa. ʻIa ʻite tātou teie mau mea, teie mau taʻata tē ʻere ra. E hiʻo mata noa tātou, ʻaita tātou e hiʻo mata noa. E te parau ra ʻo Pauro te Roma pene 12 ʻīrava 8, ʻo tei hāmani maitaʻi haere ra, ʻia nā reira ʻoia mā te ʻāʻau tae. Mea nehenehe te parau. Terā noa tōʻu manaʻo i te koro. Māuruuru Mami Germaine. Te taeaʻe Alfredo, ʻia vai noa tātou i teie hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi te ʻāʻau hōroʻa noa. E tē faʻahiti ra ʻo Taramo 112, i te ʻīrava 5, Taramo 112 i te ʻīrava 5. Te taʻata paʻi e faʻatupu i teie mau taoʻa nei ʻoia hoʻi i te ʻāʻau hōroʻa. E ʻere noa i te faʻaʻiteraʻa i te hōroʻaraʻa i te hōʻē mea i roto i te taoʻa e vai nei. Nehenehe atoʻa rā tātou e hōroʻa terā hāmani maitaʻi nō ʻō roa mai i te Atua ra. ʻO tā te Taramo ia e hinaʻaro nei i te tauturu ia tātou i te poʻipoʻi nei mai roto atu i te haʻapiʻiraʻa e tē faʻahiti nei i te ʻīrava 5. À la page 594 de la Bible tahitienne, à l'Ancien Testament, tē nā ʻō ra te ʻīrava 5, e hāmani maitaʻi tō te taʻata maitaʻi. E hōroʻa tāna ʻia tīpeʻehia mai, e rave ʻoia i tāna mau peu atoʻa ra mā te haʻapaʻo. ʻEre? Terā te tahi maitaʻi o tā tātou e nehenehe e faʻaʻite ana e tātou i tō tātou maitaʻi, i niʻa iho i tō tātou taʻata tupu. E ʻoaʻoa atoʻa teie taʻata, ʻia ʻite mai ē, tē tūʻati atoʻa ra tātou i roto i te ʻere e vaihia ra te taʻata. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou e parau mau, te manaʻo, te reira, te Taramo. ʻOia, nō te mea i roto hoʻi i te manaʻo, te parau nō te tauturu, te mau mea tā tātou e hōroʻa, e tē tītau mai ra hoʻi te parau nā te Atua ʻia nā reira tātou, nō te mea, nō te aha, nō te faʻatupuraʻa hoʻi i te maitaʻi nō te tahi pae e vai ra i roto i te ʻere. I au te manaʻo tā te parau, te Taramo e faʻaʻite mai ra ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi e maitaʻi, e hāmani maitaʻi hoʻi tō te taʻata maitaʻi, te hia vāhi. Te auraʻa, i roto paʻi i te manaʻo o tā te Taramo, e te huru paʻi o teie taʻata i roto paʻi i tōna oraraʻa, te mea tāna e vai ra, ʻaita paʻi ʻoia e, nāhea parau e, e uiui te manaʻo. Nō te mea tōna manaʻo, e manaʻo te reira, mai tō te Atua ra, ʻia hiʻohia, ʻia tauturuhia te taʻata e vai ra i roto i te ʻere. I roto ānei i te oraraʻa o te ʻutuāfare, nō te mea, e rave rahi mau ʻutuāfare i teie mahana, tei roto i te pihi, tei roto i te fifi, tē pārahi ra i roto i te oraraʻa fifi. Nā te reira faʻaʻite tātou i teie anotau tā tātou e ora nei, e anotau fifi te reira. E te tahi taime, ʻaita hoʻi e nehenehe parau e matara noa mea nā roto i te tahi o te mau faʻanahoraʻa e au hoʻi, e faufaʻa. E au te tahi mau faufaʻa, nō te faʻatupuraʻa, nō te tautururaʻa, nō te raveraʻa mai, nō te oraraʻa i roto i te reira oraraʻa, e fifihia ra e te tahi pae. E tē parau ra paʻi i ʻō nei ē, i roto i tā tātou manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi, e hōroʻa hoʻi tāna ʻia tīpeʻe mai, e rave ʻoia i tāna mau peu atoʻa mā te haʻapaʻo. E tē ʻite ra tātou, i roto i tōna oraraʻa, e taʻata teie ʻo tei ineine, tē fāriʻi paʻi i te hōroʻa. E hau atu ā, e taʻata atoʻa teie i roto i te manaʻo tā te parau e ʻua riro ei peu nāna. E ʻere paʻi nō te hōʻē noa taime. ʻIa hiʻo tātou i te manaʻo o teie taʻata Mitiru, i te mau taime atoʻa. E tītītaua mai ra te Atua, e hoʻi ia tātou, i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Te mea e vai ra tāʻu, i roto hoʻi i te manaʻo tā tātou e hiʻo ra tā Pauro, nō te mea tātou e feiā rave ʻohipa tātou. E moni tā tātou, e te feiā e rave ra i te ʻohipa, e moni tā rātou i te pae hopeʻa ʻāvae. Teie rā, i roto i te manaʻo tā Pauro e parau ra i ʻō nei, e ʻere noa nō niʻa i te moni. Tē vai ra te parau, tauturu ānei, e māʻa ānei tā ʻoe. Nō te hōroʻaraʻa, e tauturu ai te reira mau taʻata. E te reira atoʻa te manaʻo, e parau mai ra te parau o te taramo ia tātou. Te mau mea e vai ra. Tātou e moni ānei, e ʻore, e māʻa tupu ānei. Tē vai ra tā ʻoe, e meiʻa, e hatu, hōroʻa ʻoe i te reira mau nō te tauturu ai te ʻohipa, nō te mea tē hinaʻaro ra te reira mau taʻata. E ʻere noa i te māʻa, e hinaʻaro rātou i te māʻa tupu. Nō tō rātou ra, nō te tauturu ai, nō tō rātou tupu maitaʻi ra i roto i te ea. Nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia maitaʻi te oraraʻa o te taʻata, tō rātou atoʻa tino. ʻIa nehenehe atoʻa tō rātou tino, ʻia ora i roto i terā oraraʻa, e māʻa tupu maitaʻi tā tātou e hōroʻa atu, ʻaita tātou e hōroʻa atu, tātou Teretetiano, ʻaita tātou e faʻaue i tā tātou tamariʻi, ʻa tiʻa mai noa he tāpūpū, ʻaita. Hōroʻa tātou i te mea, te au, te hinaʻaro o te Atua. Te mea tā tātou e ora, te mea atoʻa tā tātou e hōroʻa atu i te taʻata i roto i tō rātou oraraʻa. Nō te mea te tahi mau taime, e parau hoʻi ra i te hiʻoraʻa te mau taʻata nō rāpae, ʻua ʻite hoʻi rātou. E haere ana, tē vai ra te tahi mau taʻata, nō te mea i roto i tō mātou mau tuhaʻa, e noho ra mātou i Faʻaʻā. E tē vai nei hoʻi te mau tuahine nō roto i te faʻaroʻo, parau Teretetiano, e haere mai nei, nō te mea rātou, ʻāfaʻi rātou e tauturu i te tahi atu mau māʻa, parau mau, te taime e tae mai tō mau ʻutuāfare, e te rau nei tō rātou itoito. Nō te mea te tahi taime hope mai hoʻi rātou, nō te mea tō rātou manaʻo, manaʻo tauturu, ʻaita e hiʻo rāua i te faʻaroʻo. E atoʻahia mai hoʻi terā mau mea, ʻaita hoʻi paʻi tātou e ora i roto, terā rā, ʻeiaha nō te mea haʻapēpēraʻa, e hōroʻa rā hoʻi i te haʻapiʻiraʻa, nō te reira mau māʻa tā rātou e hōpoi mai ra, ʻaita paʻi e tano nō te ea, e hōroʻa hoʻi i te tahi māʻa parau faʻaea. Mai roto mai, haʻapiʻiraʻa nō roto i te parau nā te Atua, terā ʻaita. ʻAita paʻi, mea nehenehe parau mau, i te taime e huru ʻē roa rātou, mea ʻia hōroʻa rā ʻoe i te haʻamāramaramaraʻa, mea ʻohi roa rātou i te ʻapo mai te taʻaraʻa, terā ʻēʻa te vīnite terā. Te reira. Nō tātou rā, tātou paʻi te mau taʻata Teretetiano, tē hōroʻa ra tātou, ʻia au tō te hinaʻaro tā te Atua, tā tātou i ʻite, mai roto mai te parau nā te Atua, mea maitaʻi te reira nō rātou i roto i tō rātou, i te manaʻo. Māuruuru, ā? Tē faʻaarahia mai ra i niu tā tāua. Alo. Alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na taeaʻe. ʻIa ora na ʻoutou e toru, nā ʻoutou nā te Atua. E parau mau hoʻi tā ʻoe, tā ʻoe parau ra. Teie, e hiʻo paʻi tātou te tau, e terā paʻi tau ia Pāpā Uma. Haere nei paʻi Pāpā Uma tā ia. Hoʻi nei mea ʻōpere teie. Nō te aha, nō terā maitaʻi, ʻua taiʻo tō Pāpā Uma te Pīpīria. E te ʻāʻau tō hoa, mea ʻē te ʻāʻau o te mau taʻata i terā tau, e te tau. Te tau nō te mau rahi roa te ʻohipa ʻino. Tau a Pāpā Uma, haere mai taʻata nā te pae fare, e tuō roa atu, ei, haere mai kāfē. Te tau, ʻia mata noa, e te tuō vāho. Nō terā paʻi ʻua rahi roa paʻi te ʻohipa ʻino. E te taʻata tuō rātou haere mai kāfē, haere mai paʻi ia iā ʻoe. Te reira noa, terā tau ra, mea maitaʻi paʻi ia te taʻata terā tau, e te paʻi ʻino i ʻuʻana roa atu. Te tau, ia, ʻaita e maitaʻi vāho atu te taʻata e haere atu, e mātie ʻoe te taʻata, ai. Ah, c'est bon, terā taʻata, tuō iāna haere mai. Terā, ai, ia, ʻaita e maitaʻi ʻāfaʻi mai te fare. No, te reira, te taʻata te tau. Alors, terā tau ia Vieux Mara. Mea ʻōpere. Teie, nā tō paʻi toe mea e ʻere parau ʻia maitaʻi. Hōroʻa rātou parau ʻia maitaʻi tā rātou e hōroʻa. E, terā paʻi huru ʻōvio e mā. I reira paʻi, ʻua moʻe roa teie nei ia tātou teie nei, ʻua moʻe roa terā huru. E ʻere, moʻe rātou ʻōvio e mā, tā rātou mau peu poro nā muri atu ia rātou. Tāna mau manaʻo e te, mai te ʻoto te mahana. Māuruuru niniuraʻa mai, māuruuru nō te mau manaʻo. Alors, Māmī Germaine, i roto i tō mua raʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma, i paraparau na tātou te parau nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa e te fā o te hōroʻahia mai tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo mātāmua roa te pātireia o te ao. E te haʻapiʻiraʻa ia tā Ietu i haʻapiʻi, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i roto i te Mataio i te pene 6, mai te ʻīrava 25, tae atu i te ʻīrava 33, e au ia tātou ʻia hiʻo mātāmua roa i teie taʻahiraʻa. Inanahi nei, hiʻo mai na tātou i te parau nō te hāmani maitaʻi, te parau nō te haʻapiʻiraʻa, te parau nō te pure, e tau ʻāvaʻe maʻiri nei, haere atu ra vau i te tahi taeaʻe iti faʻatere nō te ʻāmuiraʻa nō ʻAhonu, e te tahi taeaʻe iti, nō te haereraʻa e fārerei i te tahi mau taʻata maʻi i tā tātou fare maʻi tāone. E ʻua haere atu mātou e hīmene. Taiʻo i te parau nā te Atua, faʻaoti i te tahi pure. E faʻaʻite atu ia ʻoe Māmī Germaine, e ʻoutou tē faʻaroʻo mai nei, i niʻa noa i te hīmeneraʻa. Putapū roa tō rātou. ʻUa ʻoto te ʻāʻau terā pāpā. E? Teie nei, e ʻere noa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita e parau ra e ʻere te mea faufaʻa te moni, e ʻere te mea faufaʻa te taoʻa, terā rā, tē vai ra te mea faufaʻa hau atu ā i teie mau mea e vai nei, e haʻamaitaʻihia nei tātou i te mau mahana atoʻa. Nō reira, i te poʻipoʻi nei, Māmī Germaine, tē hinaʻaro nei ʻo Revetito i te pene 25, i te faʻaʻite ia tātou, i te ʻīrava 35, tae atu i te ʻīrava 37, e te ʻīrava 17. Alors, Lévitique chapitre 25, versets 35 à 37 et le verset 17. E tē faʻahiti nei, ʻīrava 35, Māmī Germaine, Revetito, te pene 35, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē. E ʻia pohe tō taeaʻe i te veve ra, e ʻua roʻohia i te ʻati ia ʻoe ra. E tauturu ʻoe iāna, e taʻata ʻē noa atu, e te purutia ʻia pārahi ʻoia ia ʻoe ra, ʻeiaha ʻoe e rave i te hoʻo, ʻeiaha e rave i tāna, ʻo tō Atua tā ʻoe e mataʻu, e ʻia pārahi maite tō taeaʻe ia ʻoe ra. 37, ʻeiaha ʻoe e hōpoi i tā ʻoe moni nāna, ʻia noaʻa mai te hoʻo, ʻeiaha hoʻi e hōpoi i tā ʻoutou māʻa nāna, ʻia rahi tā ʻoe. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 17, ʻo teie noa hoʻi pene, ha? Nā te ʻīrava 17 e teie nei. ʻEiaha ʻoutou e hāmani ʻino te tahi e te tahi, ʻia mataʻu rā ʻoe i tō Atua, ʻo vau hoʻi tō ʻoutou Atua ra, ʻo Iehova. ʻUa riro teie nō ʻīrava nei, Māmī Germaine, e haʻapiʻiraʻa pāpū nō tātou tātaʻitahi. E ʻia nehenehe tātou ʻia rāraʻa, ʻia ʻite ē, nō hea mai teie mau mea, teie mau maitaʻi, e faʻanahohia nei te taʻata i te mau mahana atoʻa, e aha te taʻahiraʻa e ui ia tātou, ʻia rave, ʻia faʻaʻite, tō vai huru, tō te Atua huru, tō Ietu huru, Māmī Germaine. Māuruuru terā manaʻo e Tikoro. Faʻaʻite noa mai ra te Atua tōna hāmani maitaʻi i roto ia tātou teie ao tā tātou e pārahi nei. E tuʻu noa mai ra Ietu i te mau arataʻiraʻa i roto ia tātou, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. ʻEiaha tātou e hāmani ʻino atu te tahi mau taʻata tei pārahi i rotopū ia tātou. E au rā ia tātou e rave maitaʻi teie mau feiā i Poro. Mai tā ʻoe taiʻo mai ra teie 17, Revetito pene 25 ʻīrava 17, mea māramarama maitaʻi. Tā tātou te mataʻuraʻa i te Atua, nō te mea nā te Atua teie parau tā tātou e parau nei. Tē arataʻi mai ra te Vārua Maitaʻi ia tātou, e au ia tātou ʻia nā reira ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou teie mau ʻōpuaraʻa. Claude, Tuatāpapa tātou terā haʻapiʻiraʻa tāpati i te mau toata. Teie matahiti maʻiri aʻe nei. ʻO te ʻohipa. E aha tā Matetōnia ʻohipa i rave, mau mero nō Matetōnia. ʻUa hōroʻa rātou teie faufaʻa i roto ia Pauro, nō te mea tē haere ra Pauro i Ierutarema. ʻA faʻaʻite tauturu terā mau feiā i roto i te ʻĒtārētia nō Ierutarema. ʻUa ʻāfaʻi ʻo Pauro, ʻo Pauro e taʻata mea, ʻaita paʻi i ʻite i te parau nā te Atua. E aha te ʻohipa i tupu, e manaʻo terā nō Mami Teme. Mai te peu rā hoʻi ē, i roto ia Pauro, tē vai ra te ʻatiraʻa aroha mau, tāna i hōroʻa i tōna manaʻo, tōna tiʻaturiraʻa i roto i teie mau feiā nō Matetōnia. I roto i teie tātararaʻa, i roto i te Revitito te pene 25, ʻīrava 35, haere roa 36. Hou ʻoe taiʻo Mami Germaine, ʻīrava, tē faʻarahi mai ra i niu tā tāua. Alo. E, ʻia ora na taeaʻe mā. E, ʻia ora na. ʻIa ora na Mami Germaine. E, ʻia ora na. E, tē nō māmono iti, ā? Peu pē hoʻi nei mai tātou pē nei tō tātou mau tuatāpapa ra maʻiri aʻe nei. Tē nā ʻō ra pē hoʻi nei pē, hoʻi nei mai pē tō tātou Fatu. E te pē tō tātou Fatu hoʻi mai i niʻa mai iāʻu, e aha pē tāʻu ʻohipa i parau faʻahiahia. ʻO tā ʻoe ra ʻohipa rave. Nō rave, ʻua ʻite tātou, ʻua heheu mai Ietu te mea te ʻohipa tā tātou e tiʻa i rave. ʻUa heheu mai Ietu tāna heheu, ʻua faʻaʻite mai ʻōna nā hea parau ra exemple. Hōʻē hiʻoraʻa. Hōʻē hiʻoraʻa. ʻUa hōroʻa mai Ietu terā mau tāviri nō tae tātou terā pati o te faʻaineinehia. ʻIa ora, māuruuru maitaʻi ʻoe Mami Germaine, tō rā o te mataʻuraʻa i tō tātou Fatu. Te auraroraʻa tāna parau. E pē tātou e tuatāpapa, tapitapi nei te manaʻo, e aha rā noa, e aha pē tāʻu ʻohipa e tiʻa i rave. Mea pāpū maitaʻi, i mea, pīpīria, mea pāpū maitaʻi, māramarama maitaʻi. Mea parau mau, e nehenehe mea ʻōhie, ā? Mea ʻua hōroʻa mai ra Ietu ʻa tāviri, e tiʻa i rave, ā? E te Ietu hoʻi mai i niʻa mai iā tātou, e aha tā ʻoe i parau e faʻahiahia. ʻO tā ʻoe ra ʻohipa i rave. Māuruuru maitaʻi, teie noa te mau manaʻo, ā? Māuruuru nō te manaʻo. Mami Germaine, mai tā ʻoe e tō terā nā ʻīrava tā ʻoe hinaʻaro ra e taiʻo. Nō te mea ē, mea mātaratara mai te parau nā te Atua, mea haʻamāramarama mai te ʻohipa mātāmua tā tātou e rave, teie parau nā te Atua. Tāna e haʻapiʻi mai ra iā tātou teie mahana, e tē vai ra ānei terā ʻāʻau hōroʻa tō ʻoe taeaʻe iti. E teie tumu parau tāna e faʻaʻite mai ra i te Revitito pene 25, ʻīrava 35 e 36. E aha paʻi tō ʻoe huru i niʻa i tō ʻoe taeaʻe iti terā mau feiā, tē pārahi ra i roto iā ʻoe. Tē rave maitaʻi ānei ē, ʻo ʻoe te reira taeaʻe iti, ʻaore rā, ʻoe i ora. Mai te peu e paʻi ʻino tāna e rave i tō ʻoe oraraʻa. Tē vai ra te haʻapiʻiraʻa e Claude. ʻIa ʻore tōna tariʻa e faʻaroʻo, e tāʻu ʻohipa e rave. E paraparau ʻoe iāna, e manaʻo na ʻoe Claude, e ʻoe te taʻata i rāpae, e ʻoe e auraʻa paʻi teie. ʻIa ʻore paʻi tōna tariʻa e faʻaroʻo e Claude. Haʻapiʻiraʻa terā e hōroʻa mai iā tātou teie mahana. Nō reira, e Claude, nā hea Mami Germaine e parau iā tātou teie taime. Mea rahi te mau pāhonoraʻa i te parau nā te Atua. ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi, e terā mau taʻata e faʻaroʻo mai ra nā rāpae. E aha paʻi tā tātou e hōroʻa atu. ʻOia hoʻi te parau nā te Atua. Nāna e haʻapiʻi iā tātou, nāna e haʻapiʻi iā rātou ē, nā ʻō ʻoutou te ʻēʻa ʻia haere. Terā nō tōʻu manaʻo i te ʻO te Atua te ʻohipa i te ʻāʻau tātaʻitahi, ā? Te reira. E, tātou iho te taʻata, ʻaita tā tātou rāveʻa. E, nā te Atua rā e ʻohipa mai i roto i tō tātou ʻāʻau. E ʻere ānei te taeaʻe Fredo? Nō reira, e haere ā tāua i te Taramo. Taramo 119, i te ʻīrava 36. E hiʻo ā tātou te haʻapiʻiraʻa tā te Pīpīria, tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai nei iā tātou, e aha te au iā tātou i te rave, mai tā te i niniu mai nei, e ʻere te mea ʻōhie, ʻere, ʻo te Atua rā ʻia ʻohipa i roto i tō tātou ʻāʻau. E faʻahiti nei, Psaume 119, verset 36, et à la page 597 de l'Ancien Testament. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 36 ē, e faʻafāriu i tāʻu ʻāʻau, i tā ʻoe e faʻaʻite mai ra, ʻeiaha te nounou taoʻa. ʻEre? I taʻa ra tāua i mea ē, i fāriu na tātou i tō tātou ʻāʻau i te Atua, i te parau nā te Atua, e faʻatupu te Atua i te tauiraʻa i roto i tō tātou feruriraʻa, tō tātou huru, tā tātou peu, ʻere? E faʻatupu ia tātou i te maitaʻi, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, i te taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te manaʻo tā te Taramo e parau mai ra. Tē pāpū ra ia tātou ʻua ʻī te ʻāʻau o te taʻata i te miʻimiʻi. Nō te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e te hinaʻaro ra teie manaʻo tā Tāvita e hōroʻa mai nei ia tātou, i roto hoʻi i teie parau tē nā ʻō ra e faʻafāriu tātou. I te peu ē ʻua mātau te ʻāʻau i te miʻimiʻi, e tē tītau mai ra te Atua, nō te rāveʻa te reira e maitaʻi ai tāna ʻohipa nō niʻa i te feiā e vai ra i roto i te fifi, e au te reira ʻāʻau e tauihia. Tē parau ra hoʻi te parau i ʻō nei, e faʻafāriu i tāʻu ʻāʻau, i tā ʻoe e faʻaʻite mai ra tei hea. Tei hea te parau tā Ietu e faʻaʻite mai ra. Tā te parau o te Atua, maori ia i niʻa i te here o te Atua, i niʻa i tāna ture. Nō te mea e paraparau tātou i te parau nō te ture, e aha paʻi tā te ture e parau? Hinaʻaro i tō ʻoe Atua, nā mua roa mā tō ʻoe ʻāʻau. E hinaʻaro ʻoe, e te piti, te parau ra ē, e here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu. I te peu ē, tē vai ra terā ʻāʻau faʻafāriuhia i roto i te Atua. ʻAita faʻahou ia tōna mata, e tāna hiʻoraʻa, e tāna mau peu, e ora i roto i terā oraraʻa hara. E fāriu rā ʻoia, e ʻaraʻara tōna mata, e tē ʻite rā ʻoia i te nounou, e hara te reira. Te auraʻa, te parau nō tōna oraraʻa ʻia haʻafaʻahou ai i roto i te parau, e orahia i roto i te hara, e ʻāʻau tauihia ra, i roto i te parau tōna oraraʻa, ʻaita faʻahou e ʻitehia te nounou. Te mau mea tāna e roaʻa mai, te mau mea tāna e fānaʻo, e mau mea te reira e tūraʻi ana ʻia tauturu i te tahi pae. Nō te mea, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie, e ʻāʻau mai te peu ē, te ʻāʻau ʻua mātau i roto i te oraraʻa parahi i roto i te moni. Nō te mea e riro te moni ei atua. E nehenehe te ʻāʻau i te ita, ʻōpani roa atu i te hiʻoraʻa i te taʻata i rāpae. E aha tē tupu mai, terā ia te manaʻo ē, ʻaita vau i ʻite ʻo ʻoe. ʻAita vau i ʻite ʻo vai rātou. I te peu ra e ʻāʻau ʻua faʻafāriuhia i niʻa i te mea maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai ra, tē nā ʻō ra ʻaita ʻoia e ora faʻahou i roto i terā manaʻo e nounou. Nō te mea ʻua ʻite ʻoia, te nounou e arataʻi ana i roto i te pohe. ʻAita e faufaʻa tō te reira. E tūraʻi ia te reira i te ʻāʻau te parau ē, tauturu, hōroʻa. Nō te mau taʻata e ora ra i roto i te fifi. Parau mau, tē hōroʻa nei te feiā riʻiriʻi tā rātou. Te mau mea tā rātou e vai ra i roto i tō rātou rima. Te mau mea e tā rātou i tanu, tē pūpū ra rātou, tē hōroʻa ra rātou nō te aha, nō te mea ʻua ʻīhia tō rātou ʻāʻau i te here mai tō te Atua. I te maoro iho nei, i faʻaroʻo atu ra te ʻohipa i tupu i Faʻaʻā, tē ʻite ra ʻoe i te mau taʻata e hōpoi ra i tā rātou. Hōpoi ra te tautururaʻa te reira i te mau taʻata e vai ra, ʻaita faʻahou ā tā rātou. E te tahi te reira huru hiʻoraʻa. ʻAita e nounou, parau mau, ʻeiaha rā te mau mea tahito. Tā tātou hōpoi, hōpoi i te mau mea ʻāpī. E nehenehe e faʻaʻohipahia. E, ʻia faʻaʻohipahia, mai te mea tahito, ʻaita e maoro ʻua faʻaea. Hōroʻa rā te mau mea ʻāpī, nō tō rātou tauturu, te mau taiʻa o te fare. Nō tō rātou oraraʻa, nō te maitaʻiraʻa ʻia maoro atu ā teie mau taiʻa, te tauturu ai rātou e faʻafāriu o te Atua tei nā reira i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Nō te hōroʻaraʻa i te reira mau maitaʻi, te mau manaʻo. Māuruuru, e? Nō te faʻarahi atu ā i teie mau hiʻoraʻa, i te mau hoa here, Mami Germaine, e haere roa tāua i te hiʻo, e aha rā tā Pauro i faʻahiti i te Torinetia 2, i te pene 8, ʻīrava 12, tae atu i te ʻīrava 15. Alors, 2 Corinthiens chapitre 8, versets 12 à 15. E hiʻo mai tāua, e taiʻo vau nā roto i te reo farāni, nō te mea, mea raraʻa maitaʻi, ʻaita e parau ra e ʻere te mea raraʻa atoʻa roto i te reo Tahiti, ʻia nehenehe rā ʻia rahi atu ā te ʻite. E tē faʻahiti nei, e taiʻo vau nā roto i te reo farāni, 2 Corinthiens chapitre 8, versets 12 à 15, tē nā ʻō ra, la bonne volonté, quand elle existe, est agréable en raison de ce qu'elle peut avoir à sa disposition et non de ce qu'elle n'a pas. Car il s'agit non de vous exposer à la détresse pour soulager les autres, mais de suivre une règle d'égalité. Dans la circonstance présente, votre superflu pourvoira à leurs besoins. Verset 14, afin que leur superflu pourvoient pareillement au vôtre, en sorte qu'il y ait égalité selon qu'il est écrit, celui qui avait ramassé beaucoup n'avait rien de trop, et celui qui avait ramassé peu n'en manquait pas. Tē taʻa ra tāua, Māmī Germaine, i roto i te faʻahitiraʻa tāpū roto i teie nau ʻīrava nei, ʻaore rā tē faʻahea taiʻo tātou nā roto i tō tātou reo, tē nā ʻō ra, tē vai ra hoʻi te tiʻa i te ʻāʻau, e fāriʻihia ia i te taʻata e noaʻa, ʻeiaha te ʻore i noaʻa iāna ra. 13, ʻeiaha hoʻi ʻia māmā te tahi pae, e ʻia teimaha ʻoutou. 14, ʻia faito ra, e ʻia riro tā ʻoutou taoʻa rahi e turu atu i tā rātou veve i teie nei. E ʻia turu mai rātou ia ʻoutou i tā rātou taoʻa rahi i tōna atu mahana ʻia faito. ʻĪrava 15, mai tei pāpaʻihia ra ē, ʻo tei noaʻa i te mea rahi ra, ʻaita tāna i rahi, e tei noaʻa i te mea iti ra, ʻaita tāna i iti. E rave ānei te mea nehenehe, Māmī Germaine? Mea nehenehe roa terā parau. Teie faʻahitiraʻa tā te ʻāpōsetolo ʻo Paulo, e ʻua riro teie faʻahitiraʻa ei haʻapiʻiraʻa ia tātou tātaʻitahi. Māuruuru terā manaʻo iti Claude, mea māramarama maitaʻi terā ʻīrava 13, tā Paulo e parau. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo tei noaʻa te mea rahi, ʻaita tāna e rahi. E tei noaʻa te mea iti, ʻaita tāna e iti. Hōroʻa ʻoe te maraʻa ia ʻoe, Claude. ʻAita i tītauhia mai ia ʻoe ra, e pohoa ʻoe, e rua riro te reira mea i teimaha nō ʻoe i tō ʻoe oraraʻa. Hōroʻa rā ʻoe te maraʻa ia ʻoe te hōroʻa. Terā tā te Atua e haʻapiʻi mai ra ia ʻoe. I roto i tō tātou oraraʻa e Claude, ʻia taiʻo na ʻoe i te parau tā Paulo, e ʻite tātou ē, ia tātou ʻa teimaha roa ia tātou. Hōroʻa rā ʻoe te maraʻa ia ʻoe. Tē nā ʻō ra paʻi tāʻu parau tamariʻi ananahi ra ē, Mami, tu peux pas aller haʻaputuputu e terā parau ʻahu tahito, e rau, faʻaroʻo noa mai. E hope paʻi i ʻō, nā atu, aro mai na. Il faut e puaʻa, il faut e tāmā maitaʻi, il faut e ʻauri. E ʻite mea ʻāfaʻi nō te parau ʻahu terā hoʻi mea vai tahito ra, e ia matahiti vai noa ra, e te ia e ʻāfaʻi pū. ʻAita tātou i ʻite atu e paʻi tupu teie tauturu rahi, tā tātou i ʻite mata nei, ʻanapō te tā tātou teata. Terā rā, hōroʻa rā ʻoe te mea e maraʻa ia ʻoe. I roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e Claude. Mea tātara maitaʻi te parau nō teie vahine ivi, e teie mau feiā mea rahi tā rātou mea moni, nā reira paʻi rātou, haere noa mea rahi tā rātou hoa, ʻoʻomo nō roto teie puea. Hiʻo mai ra Ietu teie vahine ivi, mea haʻihaʻi roa. E piti noa moni tāna i ʻāfaʻi i roto teie mea, ʻaita ʻōna i nounou, ʻaita ʻāua muri mai. ʻUa hōroʻa rā ʻōna. Nō reira Ietu hōroʻa ai teie haʻapiʻiraʻa ia tātou teie mahana. ʻAita Ietu tītau mai ia ʻoe te rahiraʻa, ʻaore rā te mea iti, tei tō ʻoe ʻāʻau te hōroʻaraʻa ē, e maraʻa ia ʻoe teie ʻohipa ia rave. Nō reira, te parau ra teie parau, i roto ia tātou teie mea nei, e faʻaitoito. Te reira nō tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, Fernando, i roto teie mau haʻapiʻiraʻa o tē hōroʻahia mai ia tātou i roto i te ʻEpitore mātāmua a Ioane, te pene 3, te ʻīrava 16, tae atu i te ʻīrava 18. Jean chapitre 3, verset 16 à 18. ʻUa faʻaʻite teie pene parau ia tātou ʻo Ioane, te parau nō te aroha o te Atua. E te taiʻohia, tē nehenehe e taiʻo. ʻUa tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi nō te faʻaoraraʻa tātou te taʻata te feiā hara. E mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei, te taeaʻe Fernando, tē hinaʻaro nei ʻo Ioane i te faʻaʻite ia tātou ē, e aha te mea e au ia tātou ʻia ʻite. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 16, e te ʻīrava, tae atu i te ʻīrava 18 ē, tē nā ʻō ra paʻi, ʻo te mea teie e ʻite ai tātou i te aroha, ʻoia i hōroʻa i tāna iho ora nō tātou, E ʻia hōroʻa atoʻa tātou i tō tātou ora nō te mau taeaʻe e tiʻa ai. 17, ʻo te taʻata rā tei iāna te taoʻa o teie nei ao, i ʻite atu ra ʻoia i tāna taeaʻe i te ʻatiraʻa, pipiri atu ra tōna ʻāʻau iāna, tei hea te hinaʻaro i te Atua i te parahiraʻa i roto iāna. 18, e au mau tamariʻi ra, ʻeiaha tō tātou te aroha vaha anaʻe, e te aroha arero, e aroha rave rā, e mea mau. ʻEre? Terā te tahi haʻapiʻiraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i te haʻapiʻiraʻa nō roto mai te parau nā te Atua. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te manaʻo paʻi tā Ietu i roto hoʻi i te manaʻo tā Ioane i pāpaʻi ihora, e tē taʻa ra ia tātou, tē faʻaʻite ra ia tātou, e au hoʻi ia tātou te taʻata nei, ʻia here atoʻa i te mau taʻata. Mau taʻata atoʻa, mai ia Ietu iho hoʻi i pūpū iāna iho, nō te mau taʻata e rave rahi. E tē tītau mai atoʻa ra te parau, ʻia au paʻi te manaʻo ē, te parau a te Atua e hōroʻa mai te huru, e au atoʻa ia tātou ʻia pohe, ʻia faʻaʻere ia tātou i roto paʻi nō te tahi, nō te tahi pae, mai ia Ietu atoʻa i pūpū iāna iho nō tātou, te mau taʻata atoʻa. E tē tītau mai ra paʻi te reira te parau, te aroha o te Atua, ʻia nā reira atoʻa tātou, i roto i te mau taʻata atoʻa e vai ra i roto i te fifi. E tē ʻite ra tātou nō te mea, te manaʻo hoʻi tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra i ʻō nei, e tē faʻaʻite ra ia tātou, mai te reira atoʻa ʻo Ietu, i roto i te faʻaʻiteraʻa i tōna aroha nō tātou. ʻO te mea atoʻa te reira e haʻapiʻi mai ra ia tātou, ʻia peʻe tātou i terā mau haʻapiʻiraʻa tā Ietu i faʻaʻite mai nā roto hoʻi iāna i pūpū iāna iho nō te taʻata, ʻia nā reira atoʻa tātou, i te pūpūraʻa ia tātou, tātou atoʻa nō tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e vai nei i roto i te fifi. Mai tā Ioane hoʻi e parau ra hoʻi i roto i te ʻīrava 15, tā tātou hiʻoraʻa ra ē, tē nā ʻō ra e aroha ʻoutou i te mau taʻata atoʻa, mai iā ʻoutou i aroha ia ʻoutou iho. Te auraʻa, te tuʻuraʻa hoʻi tātou ia tātou i roto i te reira ʻohipa nō te tautururaʻa i te taʻata, e tē faʻaʻite ra hoʻi tātou i terā haʻapāpūraʻa tātou i te ʻohipa tā tātou e rave ra, e ʻohipa te reira e faʻaʻite ra tātou i te ʻāpeʻeraʻa i te parau nō te here o te Atua i te mau taʻata atoʻa. Nō te mea, ʻaita tātou e rave i teie ʻohipa nō tō tātou hanahana. Nō te mea, ʻua nā reira mai ra ʻo Ietu nō tātou. E au atoʻa tātou ʻia pāhono i te ʻere e vai ra i roto i te mau taʻata atoʻa. Mai ia Ietu i rave nō tātou, tāna i faʻaora ia tātou mai roto i te mau fifi, tā te hara o tātou atoʻa ʻia pāhono i te fifi atoʻa e fārereihia ra e te mau taʻata. Nō te mea e ʻore anaʻe, terā hoʻi ia manaʻo ē, e parau noa te vaha, mea ʻaita rā e ʻohipa e ravehia ra. ʻAita paʻi e ʻitehia ra. I roto o te, nō reira terā manaʻo hoʻi i te pae hopeʻa, tē nā ʻō ra ʻeiaha paʻi e aroha arero noa, te auraʻa mai roto mai, nō te mea mea fifi roa terā parau, ʻoia, ʻaita rā e faʻatupuhia. Mai te parau ra i ʻō nei, nā reira anaʻe ʻo Ietu ia tātou, e peʻe tātou i tā Ietu faʻaue mai ra, ʻia nā reira atoʻa ia tātou i roto i tō tātou faʻaʻohipa te reira, nō te tauturu parau mau. I teie mahana mea rahi te mau taʻata e hinaʻaro ra e rave. Mai tā tātou i te rahiraʻa hoʻi te mau Teretitiano i teie mahana, e tē vai ra atoʻa ra i roto i terā fifi. Terā fifi i te tahi mea ʻaita tā rātou e ʻohipa. Te tahi mea tē ʻimi ra rātou, te mau rāveʻa atoʻa. Te faʻaitoitoraʻa i roto i tō rātou oraraʻa. E terā hiaʻai, tē vai ra hoʻi terā hiaʻai e pāhono i terā hinaʻaro tō te Atua e tauturu e te pae. Mea e tē rave ra rātou i au, mai tā Pauro e parau ra i roto i te Torinetia, i roto i te pene 4, e hōroʻa rātou. E te mea e vai ra i roto i tō rātou rima. Nō te mea, ʻaita e nehenehe hoʻi e parau ē, e hōroʻa tātou i tā tātou taʻatoʻa, ʻa fifi atoʻahia atu ā tātou. Nō reira terā parau ē, ʻaita faito. Hōroʻa ʻoe, e ʻoe e haʻatano hoʻi tā ʻoe hōroʻa. Nō te mea, mea taʻata riʻiriʻi ʻoe, te mea e vai ra i roto i tō ʻoe rima, te mea tā ʻoe hōroʻa. Mai te mea, e hōroʻa rahi roa ʻoe, e fifi atu parau tamariʻi i muri iho. Hōroʻa rā ʻoe ʻia tano. Tā te tātou, faʻatano. Faʻatano, nō te mea e ʻutuāfare atoʻa tō ʻoe. Nō te hinaʻaro ra, nō te pāhono ra i terā ʻere vai, tē vai ra terā ʻāʻau, e hōroʻa hoʻi ʻoe, te mea e vai ra i roto i tō ʻoe rima. Te manaʻo terā i roto i teie manaʻo, tā Ioane e hōroʻa mai ra ia tātou. Mai te peu te parau ra e aroha, e aroha anaʻe ia tātou. Faʻatupu tātou i te aroha o te Atua i roto i te mau taʻata. Faʻatupu i te parau nā te Atua, nō reira, fāriʻi mai tātou i tā tātou niuniu. I te mea alo. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na faʻahou taeaʻe. Māuruuru maitaʻi terā mau manaʻo e haere mai. E faʻaroʻo noa atu e vau, manaʻo e vau terā tau o Eria, perofeta Eria. Haere rā ʻōna te vahine ivi, ā? E hiʻo paʻi tātou tō terā tupuraʻa paʻi. Terā paʻi iti. Terā māvae te faraoa, e māvae te hinu paʻi a te vahine ivi. E tītau ai rahi. Haere mai te perofeta Eria, ani atu ra iāna ē, ʻa tunu mai na ʻoe i te mau faraoa iti. Hiʻo paʻi tātou i hiʻo e, ʻāʻau paʻi o te vahine, ʻaita i piripiri noa aʻe, noa atu paʻi terā iti paʻi. ʻIte na hoʻi tā rāua māʻa ē, tīaʻi noa atu e rāua te pohe. E ʻua haere hoʻi i tunu, horo atu ra nā Eria. E ʻohipa i muri mai, e aha paʻi tā tātou i ʻite i muri mai. E ʻua tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻaita i roaʻa te faito faraoa i topa, e te faito hinu i topa noa aʻe, ʻua vai noa hoʻi terā faito. ʻIa tātou i ʻite te mana o te Atua terā. Tē nā reira tātou e, haere tātou terā faito o te vahine ivi, i piripiri te māʻa, e ʻia tātou i ʻite mai teie mau mana o te Atua terā, i piripiri noa. Parau noa e tātou, j'aime Dieu, j'aime Dieu. ʻAreʻa rā i roto ra, e roa ia. Ā? Tā noa mau manaʻo e tē māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru nō teie manaʻo. Māuruuru te taeaʻe Alfredo, ʻua hope tō ʻoe manaʻo. Nō reira, Mami Germaine, e haere tātou i niʻa iho i te manaʻo hopeʻa nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa, nō niʻa iho i te ʻāʻau hōroʻa. ʻO tē faʻahitihia e Timoteo 1 pene 6, ʻīrava 17 i te ʻīrava 19. Timoteo 1 pene 6 i te ʻīrava 17 e te ʻīrava 19. 1 Timothée, chapitre 6, verset 17 à 19. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 17 ē, e ʻō atu i te feiā taoʻa rahi i teie nei ao, ʻeiaha ei ʻāʻau teitei, ʻeiaha hoʻi e tiʻaturi i te taoʻa rahi i te ʻore, ei te Atua ora ra ʻo tei hōroʻa hua mai i te mau mea atoʻa, mau mea atoʻa nei ei raveraʻa nā tātou. ʻĪrava 18, ʻia hāmani maitaʻi e te taoʻa ra i te ʻohipa maitataʻi ra, ʻia rahi atu ia ia rātou, e ʻia hōroʻa haere ʻia au i te ʻaufau. 19, i te haʻapuʻe maitaʻi i te maitaʻi tumu nō rātou iho, a muri atu, ʻia rave rātou i te ora mure ʻore. ʻEre, ʻia taiʻo ana au teie nau ʻīrava nei, Mami Germaine, e horo roa tō manaʻo i niʻa iho i terā haʻapiʻiraʻa mātāmua o tā tātou i hiʻo mai nei te parau i roto i te Mātaio te pene 6 i te ʻīrava 25, tae atu i te ʻīrava 33, ā. E tītauhia ia tātou, ʻia tiʻaturi, ʻia ʻāfaʻi tō tātou faʻaroʻo i niʻa iho ia Ietu, Mami Germaine. ʻO te faʻanahoraʻa i terā. Faʻaitoito ra. ʻIa faʻaitoito te mau feiā e fānaʻo nei. ʻEre, e te taoʻa e vai nei i roto i teie ao. ʻUa ʻite tātou te reira, mau feiā taoʻa, tei reira tā rātou mea, tō rātou Atua, nā reira tātou i te parau. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te parau nā te Atua, e faʻaʻite hoʻi te Atua i te huru terā taʻata taoʻa rahi, e te huru terā taʻata taoʻa ʻore. Tē nā ʻō ra paʻi te Mātaio pene 23, ʻīrava 4, ʻeiaha e faʻahope i te pūai i te taoʻa ʻia rahi. ʻEiaha e tiʻaturi i tō ʻoe pūai. Nā vai hoʻi i hōroʻa mai tā ʻoe taoʻa? Nā te Atua te mau mea atoʻa, mai tā Fereto tātara mai ra i tā rāua ra. E te parau maitaʻi ra, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, e rave rahi te mau faʻahitiraʻa a Pauro nō te ʻāʻamu hōroʻa o tā te Atua e hinaʻaro ra. Terā te mea tā te Atua e hinaʻaro e hōroʻa. Noa atu e taʻata taoʻa rahi tā ʻoe, te taʻata taoʻa iti tā ʻoe, e hoa ia ʻoe hōroʻa. Mai tā tātou taoʻa parau e ʻāruʻe ra. I roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, Claude, tē faʻaʻite maitaʻi ra te Atua te parau nō te feiā moni, mau feiā moni ʻore, mau feiā riʻiriʻi, mau feiā riʻiriʻi roa atu. ʻAita faito ra, mai tā tātou taoʻa parau e ʻāruʻe. ʻUa faʻaʻitehia te taoʻa hōroʻa rahi tōna ora, nā roto anaʻe i te Metia ra ia Ietu, mai tā ʻōrua e tātara mai ra, parau nō te Ioane 1 i te pene 3, ʻīrava 16, haere mai i te ʻīrava 19. ʻOe hoʻi terā taoʻa hōroʻa. tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou i teie ao. Nō Ietu te parau, parau nō te taoʻa hōroʻa. ʻIa mātatara maitaʻi tātou, ʻia tātara maitaʻi teie parau. Parau mau, tē vai ra te pae tino, tē vai ra te pae vārua. Mai tā Ietu haere mai ra, parau nō te taoʻa hōroʻa, hōroʻahia mai tōna metua ʻo ʻōna iho. Parau paʻi tātou e Claude, ʻia faʻaʻite anaʻe tātou tō tātou faʻaroʻo, tā tātou mau tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, e aha ia te mea tā tātou e roaʻa? E haʻamoʻe tātou ia tātou iho. E aha ia. E tupu ānei te ʻohipa tā te Atua e parau ra ia tātou iho? ʻAore rā, e tupu ānei te parau tā te Atua e parau mai ra ia tātou, ia tātou ia nā reira. I roto ia teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e parau nei. Nō reira, mea rahi te mau parau tā Ietu paraparau noa ra, nehenehe tātou e faʻaau. Nō te mea, tē faʻaʻite ra paʻi ʻo Ietu ē, ā? Mea ʻōhie ra nō te hōʻē tāmera, ʻia faʻaau iāna roto i teie mau ʻāpoʻo i te roa mai nei. ʻĀreʻa te mau feiā taoʻa ra, ā, mea fifi roa. Hōʻē uiraʻa nō teie tā e hōroʻa atu nei ia tātou i teie taime. ʻIa tupu rā tō te Atua hinaʻaro, pauroa te mau ʻohipa tā tātou e rave nei, e te mau, ia tātou tāpeʻa. E faʻaʻohipa mai ra rā te Vārua Maitaʻi ia tātou, e faʻahiti hoʻi, e pauroa te mau parau atoʻa, ʻia nā reira atoʻa tātou. Terā noa tōʻu manaʻo, haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru Mami Germaine, ā? Nō reira, ʻia nehenehe te taʻata tātaʻitahi, tātou te feiā hara ʻia ʻite i te aroha o tō tātou Atua. ʻIa tupu te ʻohipa o tā ʻoe faʻaroʻo, e ʻia ʻitea te mau maitaʻi atoʻa i roto ia tātou nei, mai tā Filemona i faʻahiti i roto i te Filemona i te pene 1 i te ʻīrava 6, e te taeaʻe Fredo, nō te faʻatupuraʻa i te reira. E haere roa tāua e hiʻo ē, e aha te hiʻoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i roto i te Mareko te pene 12, te ʻīrava 41, tae atu i te ʻīrava 44, nō teie vahine ʻo tei hōroʻa i tōna taʻatoʻaraʻa. ʻOia. Marc chapitre 12, versets 41 à 44. Tē faʻahiti ra te ʻīrava 41, tē pārahi ra Ietu i mua iho i te piha vairaʻa taoʻa ra, hiʻo atu ra i te taʻata i te tuʻuraʻa i te moni i roto i taua vairaʻa ra, e rave rahi te feiā taoʻa i tuʻu i te moni rahi i roto, 42, ʻua haere mai ra te hōʻē vahine taoʻa ʻore, e ivi, ʻua tuʻu mai ra e piti repeta i roto, ʻoia, tō rane hōʻē ra, 43, ʻua parau atu ra Ietu i tāna mau pipi, nā ʻō atu ra ia rātou, ʻoia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, e rahi tā teie nei vahine ivi taoʻa ʻore i tuʻu i roto i te puʻeraʻa taoʻa nei, tā rātou atoʻa. 44, e tiʻahapa hoʻi nō tō rātou taoʻa rahi tā rātou i tuʻu i roto, ʻāreʻa ʻoia ʻua hope roa ana taoʻa riʻi navaʻi ʻore i te tuʻuhia e ana i roto. ʻUa riro teie hiʻoraʻa ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou i te poʻipoʻi nei, e haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, te aroha paʻi o tō tātou Atua. Te pupuraʻa mai tāna tamaiti, ʻia pohe i Kalivari nō tātou tātaʻitahi te feiā hara, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia ora. E ʻua riro teie hiʻoraʻa mai roto atu i te vahine ivi, faʻaʻite pāpūraʻa ia tātou ē, e aha mau te mea e au ia tātou i te rave. Taeaʻe Fredo, te tahi manaʻo pūʻohu nō tā tātou ʻOia, haʻapiʻiraʻa. Tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te manaʻo, faʻahiʻoraʻa nō tātou i ʻō nei. Tē ʻite ra tātou i te pae o te hōroʻa rahi, ʻāreʻa te vahine, ʻua hōroʻa ʻoia tāna anaʻe terā ʻua, tōna taʻatoʻaraʻa. ʻO te, ʻaita faʻahou. ʻAita te Atua, ʻia hiʻo tātou, ʻaita te Atua i hinaʻaro i teie mau faufaʻa. Mai te ʻāʻau ra tā te Atua e hiʻo ra, e vai ra terā hiʻoraʻa roto, e vai ra i roto i teie vahine. E nehenehe teie mau feiā moni, te rahi o tā rātou moni, mea e rahi faʻahou ā e vai ra. Nō te mea, i roto paʻi i te manaʻo o te taʻata i te tahi taime, E ui paʻi te taʻata e taʻata moni. E faufaʻa, e fea paʻi tāʻu e hōroʻa nā te Atua. E hāmani paʻi tātou i te manaʻo. Te huru ia o teie mau taʻata ʻo tē hōroʻa. E ʻia hiʻohia anaʻe, mea rahi terā. E teie vahine, ʻaita ʻōna i ui e aha paʻi tāʻu e hōroʻa. Tōna haereraʻa mai, ʻua tuʻu ʻōna tōna taʻatoʻaraʻa terā i roto i teie vare. Nā te reira e faʻaʻite ia tātou te hōroʻaraʻa nō te Atua, tō tātou taʻatoʻaraʻa. ʻEiaha paʻi e ʻāfa. ʻĀfa paʻi tātou ʻia hōroʻa tātou ia tātou nō te Atua. ʻAita te Atua e hinaʻaro i te reira. ʻAita te Atua e haʻafaufaʻa i te reira. Te mea tā te Atua e hinaʻaro ra, tō tātou taʻatoʻaraʻa. ʻIa hoʻi mai au i roto i te manaʻo o Filemona. E taʻata moni teie, i roto i tōna ora. E ʻua pāpaʻi ra ʻōna ia Pauro, nō te mea hōʻē ʻohipa tei tupu. Nō te hōʻē taʻata Onetimo, te taʻata ʻo tei tāviri i te faufaʻa. Mea ʻaita rā teie taʻata i faʻahapa noa aʻe. ʻUa ani ra ʻōna ia Pauro e hiʻo mai teie taʻata, nō te mea ʻua horo teie taʻata. Tē taʻa ra ia tātou, e taʻata moni teie. ʻIa au paʻi te manaʻo paʻi tā tātou mea tē nā ʻō ra, e tupu ai te ʻohiparaʻa o te faʻaroʻo ʻia ʻite ā te maitaʻi atoʻa i roto o tō ʻāʻau i te Mesia. E taʻata teie. ʻUa ʻihia i te paʻari, te maitaʻi o te Mesia e vai ra i roto i tōna oraraʻa. ʻAita ʻōna e parau ia Pauro e tāpeʻa atu te reira taʻata i roto i te fare ʻauri. ʻAita, haʻapiʻi atu. Hōroʻa atu i te tahi o te mau maitaʻi. Tauturu ra iāna. Noa atu e aha te huru te ʻohipa tāna i rave. Haʻapiʻi atu ra iāna. Haʻapaʻo atu iāna. E tē taʻa ra ia tātou, te faufaʻa paʻi nō tātou te taʻata Teretitiano, mai teie vahine. Tē hōroʻa i tōna taʻatoʻaraʻa i te Atua. ʻAita ʻōna i uiui aʻe, e aha paʻi ia tāʻu nō ananahi. E aha paʻi tāʻu nō ʻāraʻua. ʻUa hōroʻa ra ʻōna tōna taʻatoʻaraʻa, e te mea atoʻa tāna, nō te Atua. Te mau manaʻo terā e ʻaru. Nā te reira e parau ia tātou ē, nā reira tātou i roto atoʻa i te oraraʻa e tītauhia mai ra ia tātou. Māuruuru nō teie manaʻo pūhou tā tātou haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho te ʻāʻau hōroʻa noa. Nō reira, anahoʻi tātou e hiʻo mai i te haʻapiʻiraʻa muri mai feiā faʻatupu i te parau hau, e ʻia nehenehe teie haʻapiʻiraʻa e riro ei pūʻoiraʻa nā tātou, e ananahi tātou e fārerei faʻahou ai, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o te mahana i roto i te faito ʻore, e te here o tō tātou Atua, e nō reira piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, māuruuru nō teie haʻapiʻiraʻa, māuruuru nō teie mau parau, māuruuru nō te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe i pūpū mai nō mātou tātaʻitahi, faufaʻa ʻore mātou i tō mātou Atua, i mua rā i te aroha o tā ʻoe i faʻaʻite mai nō te poheraʻa o Ietu i Kalivari nō te faʻaoraraʻa i te feiā hara atoʻa e vai nei i roto i teie ao. E tauturu. Tauturu ia mātou, tō mātou taeaʻe, tō mātou Atua. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻiriti i tō mātou ʻāʻau. E ʻia fāriʻi i te mau parau atoʻa, i te mau faʻaueraʻa mai roto mai iā ʻoe tō mātou Metua. E ʻia nehenehe teie mahana tāʻatoʻa e riro ei mahana haʻaferuriraʻa, ei haʻapiʻiraʻa, e ʻia nehenehe mātou ʻia pure, e faʻatae tā mātou mau pure i mua iā ʻoe tō mātou Atua, e nā ʻoe e faʻarahi te reira. E ani atu mātou te mau maitaʻi, haʻamaitaʻi mai Mami Germaine, tō mātou taeaʻe Fredo, te Tauhiti, Tioti, e te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻia rahi atu ā tō mātou maitaʻi i roto iā ʻoe. Teie tā mātou pure, e ani atu mātou te reira, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.